Shalom, selamat hari Minggu madihita saluhutna. Adorang sota mulai ibadah ta. Tetap mahita memakai masker unang tapa turun mulai sian separnyanggota satu dagu ikon tetap do tapake mulai tema. Tolong amang. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi porbadia, na tumo palangi dohot tanoon, amin. Tigor doa kadalan ni Jehovah, jala halak par tigor mardalat disi, ala yang go halak par jahat, tarsulat di do disi, haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan, nasokal jala na bonar, dialo hodo nagijang marroha, jala dipatimbo hodo naserep marroha, alani ihu pangido hami tuho, saira moti hami, asa unang jukat hami, unang gijang rohanami, alai togu-togu hami marhite-hite tondim, asa uduk, serep, tobok, jala burjuro hanami dia dopan ni halak saluhut ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Tatangihon ma patik ni dibata imana dienet sian Lukas 14 ayat 10 tolu. Songonon ma tersurat bisi. Lukas 14 ayat 10 tolu. Alai jupa mabuat si panganon ho, pioma akan napogos, akan namartihas, napakpang dohot nama pitung. Ido sahatna atong rak mangido gogo mahita tutuhan debata, lau mangulahon nahobar tu patik nai. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon nahombar tu patik mi. Amin. Tatopoti ma dosata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pargogo naso hatu dosan, sito panasana adong, paruhum na tigor, na manguhumi jolma manusia. Narodo hami tu jolom manopoti dosa nami, akan nahuula hami marhite sian pangalasion nami di patikmu. Ima marhite sian hatu tubuh ni rohanami naroai, nang sian pakkatayon nami nasoture, rodi di pangoloyon nami dihisap-hisap ni rohanami. Ngatamasi tutudo hona uhum muhami, alani dosa nami i. Alai na tersol-sol bagi dohami nuaing alani i, asi maroham dihami ali di bata nami. Pardenggan basa jala para siroha doho, alani anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saise sama dosa nami saluhutna, jala suruh maton dimton di porbadia tu rohanami be, asa tarbain hami mangoliho di bagasan hati goran, dohot habadiaun. Gabe sahat hami Tuhan nguluan naso rasuda, na pinarbaga-bagam di akan porsia di anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabi gema hata baga-baga taringot tu hasesaan dosata. Para siroha jala pardenggan basa do Jahoba, labat tarimas jala para siroha godang, dang dibait tu hita hobar tu akka dosata, jala dang dibaloso tu hita hobar tu akka hajahatotta. Songon asini rohani ama-ama midaka anakna, asini rohani Jahoba diakka nama kabiari ibana. Hasa ngapon ma di debatana di gijang. Amin. Nang hangulun
Hatani debata turpuk epistel diari minggon dienet dosian sada Musa 37 mamuka sian ayat 20 tolu sahat rodi 30 tajahama marsikat sorin awa parjolo mangihut mahamu. Sada Musa 37 ayat 20 tolu sahat rodi 30 songonon ma tarsurat bisi. Jadi dung tolhas si Joseph tulabung ni akahahanai diosari nasida mabajuna baju sapurbona nagajangi na pinakenai. Dungi ditakup nasida ibana, jala didabu ibana tu godung, alai rumar godungi idang marisi aek. Dungi hudul ma anggo nasida mangan sagu-sagu. Dungi manatap-natap manasida, gabe di idama marudur-rudur halak Ismail, Rosyan Gilead, rabdohot uto nasida, akan nama ngusung pamurpuri, miyak na khusus, dohot hamijon, akan nalau tua tutano Mesir palako hosa. Jadi nina si Juda ma tu akka haangginai, aha malabakna, molo ita bunu anggitai, jala ita porso mudarnai. Beta, ita gadis ma ibana tu halak Ismailan, asa unang mangonai tangan hita tu ibana. Ay anggita jala sibukta ibana, jadi ditangihon akahangginai ibana. Dungi didina mamolus akka partiga-tiga, halak Midiani, dienet nasida masih Joseph sian godungi tu gijang. Jala digadi si Joseph arga 20 rupiah tu halak Ismail, akka namamboan si Joseph tu tano Misir. Dungi mulak masih Ruben tu godungi, hapedang di bagasan godungi didapot si Joseph. Jadi disasani ma akka ulusna. Dungi mulak ma ibana tu akka angginai, nina ma dang bedisi dak-daknai, tu dia nama au. Ido sahatna, martua doakan na tumangihon hata ni di bata, jalan dau piopsa. Amin. Tidakon maha porsiaw tay, songon nahi na tidakon ni dongata saha porsiaon di sandok portibion, rap mahita madok. Au porsia di mata Jehovah, ido ama pargogo naso hatu dosan, na tumo palangit doho tano. Au porsia di Yesus Kristus, anak di bata Jehovah nasa sadai, imana tinubuon ni si Maria, na gabe-gabean si Anton di parbadia, andorang sohabubuhan. Ido tu hatta na tumon na bernit di panghuman ni Silatus, nama tetar pajal do ibana di hau pinar silang, na tuat tu banua turudung ditanom, na mulak mangulu di hari patuluhon, nama naik tu surgo, lau hundul tu siamun di debata Jehovah, ama naik pargogo nasu hatu dosani,
Di sima ibana pai mamulak sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsia di tondi porbadia, jaladong sada huria na badia. Huria hatopan ni halak Kristen akan na badia. Dohot di hasesani dosa, dohot di hataina mandok, mulak mangulu sogot daging ni halak naung mate. Dohot di hanguluan nasora suda. Amin. Selum madi hita saluhna amanami dohot inanami. Tabagi majolo tikting ni minggutta di bagasan Sadarion tanggal 6 September 2020. Tikting nama ragam. A. Guarni minggu. Guarni minggutta Sadarion ima minggu pasapultuluhon dung Trinitatis. Jala topik ni minggutta ima dan jadi majehehon donga jolma. Manang bahasa Indonesia didokmai manusia tidak untuk berjual belikan. B. Surat pengembalaan na pasapulu limahon. Hombar tu surat pengembalaan na pasapulu paton tanggal 22 Agustus 2020. Ima manotopon pertanyaan sektor mulai tanggal 20 Agustus sahat tanggal 5 September toktong ma tapatupa di bagas tabe alani pandemi COVID-19 na somasoho dope. Hombar tusi tapagajang mamuse tiki ima sahat tu hari Sabtu tanggal 10 September 2020. C. Naing marbagas tikting paduahon. Naing majalo pasu-pasu perbagasan ma maruli es panjaitan anak niamata hulalan panjaitan nahinan tubuni inata salbiah borusihaan ruas nihuriata sian sektor 2B dohot orwana rosita borusihaan boruni amata jarudin siahaan nahinan tubuni inata Clara borumanik nahinan ruas ni HKBP Paranginan Resort Kutacane. Pasu-pasu perbagasan di Patupa di hari Selasa tanggal 8 September 2020 di Gereja HKBP Tanjung Sari masuk pukul 10 sadawib. Konseling pernikahan di Patupa di hari Senin tanggal 7 September 2020 mulai pukul sia wib maringanan di konsistori. D. Nasorang. Nah di hari Kamis tanggal 10 Juli 2020 di basa-basa hot-hot dosa dadak danak bawa di keluarga Nyamata BR tambah inata R boru purba sian sektor opat A hipasdo poso-posoi suangsong ni nang natorasna ruas nataba mulai minggu sadarion gawe ruas ni huriatama ima keluargani sada inata nyonya Raja Gugu Rioneti boru si jabat rap dohot dua danak bawa ima Samuel Jo Raja Gugu dohot Kunsen Raja Gugu pindah sian huria HKBP tambah resort Simbolon alamat Jalan Bunga Rinte Kompleks Setiabudi Paradise de onom masuk sektor Sadabe. 2. Amata Dr. Andus Walter Simanjuntak inata Siti Nurmina Boru Hutagalung rak dohot sada danak boru ima Melinda Boru Simanjuntak pidda sian huria HKBP Seiputi Resort Medan 3 Seiputi alamat Jalan Setiabudi Pasar 5 Melati Gang Melati Opat masuk sektor 2B. Horas Madinasida Jalarak mahita mamuji dohok pasangapon Tuhani marhite akka ulaun ni huriatta on. Permingguan di huriatta
Hobartu haputusan perhalado ni huriatta na di hari Selasa tanggal 10 Agustus 2020. Patubot matok tong tolu hali parmingguan di ganup hari Minggu di huriat tahun ima parjolo masuk pukul 7 bahasa Indonesia. Paduahon masuk pukul 10.30 bahasa Batak, patuluhon masuk pukul 10.07 mana pukul 5 Botarina bahasa Indonesia. Hobartusi ruas nanang parsidohot tu parminggoni asa jumolo mendaftar tu perhalado sektor tabe. Jala ikon marsitudo hita mangulahon protokol kesehatan manang pakai masker, cuci tangan, dohok jaga jarak. Jala taparade ma hand sanitizer. Akadat danak nama rumur diturun 10 tahun dang boy dohot marminggu di bagas gerejatta. Dia karuas na boy membuka YouTube tapak kema acara ibadah naung nisagihon ni akka situa sektor tabi. Namangihut padidion nabadia. Di minggu tasadarion tanggal 1 September 2020 masuk pukul 10.30 WIB patupaon ni huriat tado padidion nabadia tuaka ianak kota godangna 10 sada halak bawa mai 4 halak boru 7 halak. Panitia malam nada dan dana. Di hari Sabtu tanggal 12 September 2020 mulai pukul 11 manak pukul 6 Botarina WIB maringanan di bagas gereja di patu panitia malam nada dan dana laho manupahi ima pasikopon pembangunan gedung sekolah minggu, rumah dinas dan perkantoran dohot godang peserta maksimum 150 halak. Jala panitia mangidohon tusude ruas nihuratta asabui ma madohoti acarai melalui live streaming sian YouTube dohot Facebook channel HKBP Resort Tanjung Sari. Asal lebih jelas dilehon pertikin anon tu panitia laho pasahaton panorangion dungsai tiktingon. Parhepengon tambahan Sinode Distrik 10 Medan Aceh di hari Rabu dan Kamis tanggal sia satu tanggal 10 September 2020 patupaun ni huriatta HKBP Distrik 10 Medan Aceh do Sinode Distrik maringanan di Wisma Gria Permata Jalan Pelajar Medan. Tatanya kuma asa dinggan merdalan ulauni jala di bagasan dame doho las ni roha bahin sangap ni tuhatta. Naparpudi perhepengon taidama laporan keuangan akka peliam bulanan perpuluhan dohot akka hamulateon diak kana so masuk dope di tikting sedarion di hari Minggu nanaing Roma di tiktikon. Mauliate ma di sude ruas napas haton peliam bulanan dohot hamolateon perpuluhan dohot partisipasi tu akka ulaun huria lam ditabai tu hatama pasu-pasuna tu hita saluhuna jala toktong ma dibata na setia laho mangaramot hina pinasaha ma tu panitia. Horas madihita saluhna amang inang dot sudina posupulung. Kami akan memberikan penjelasan atau panorangion sehubungan dengan rencana kegiatan Manang Ulaun malam nada dan dana yang akan dilaksanakan pada tanggal 12 September 2020 hari Sabtu yang akan datang jam 18 sampai jam 21.
Ingin kami sampaikan bahwa semula rencana ini sudah direncanakan jauh hari sebelum pandemi COVID-19 melanda negeri kita, melanda dunia ini. Jadi waktu itu direncanakan pada bulan Mei 2020 tapi terkendala, dan setelah pemerintah memberikan kelonggaran dengan syarat protokol kesehatan harus tetap kita jaga, maka panitia malam nada dan dana kemudian beserta dengan pendeta resort dan disampaikan di hadapan para haladu berikut dengan panitia pembangunan, maka rencana ini diputuskan akan dilaksanakan pada tanggal 12 September 2020. Tujuan dari acara ini adalah memohon bantuan kepada kita semua, Amang, Inang, Dok Sudi, Hita, Jemaat HKBP Tanjung Sari. Bisa kita lihat situasi pembangunan gedung sekolah minggu, rumah dinas pendeta full timer, kemudian perkantoran yang berdasarkan penilaian terakhir ini sudah mencapai 75 ke 80%. Tapi memang kita berencana untuk tidak menyelesaikan ini dalam tahun ini karena situasi dan keadaan kita, tapi minimal pembangunan gedung sekolah minggu dan rumah dinas pendeta atau full timer itu bisa kita selesaikan di tahun ini. Kita sama-sama mengetahui bahwa situasi pandemi ini tentu memberikan pengaruh luar biasa kepada kehidupan kita bernegara, kehidupan kita dalam sosial, politik, ekonomi, tak terkecuali ke dalam kehidupan kita bergereja juga. Tapi dengan iman dan percaya kita, dengan doa dan harapan kita, maka panitia pembangunan memohon dan berkeyakinan bahwa kita semua mampu mengerjakan dan menyelesaikan sampai sebatas mana Tuhan memberikan rahmat-Nya kepada kita, kita bisa menyelesaikan pembangunan ini, pembangunan gedung yang sedang kita kerjakan ini. Pada hari Sabtu yang akan datang, malam nada dan dana itu sendiri, kita lihat kita menghadirkan Amang Victor Huta Barat untuk memberikan, menyumbangkan suaranya yang terbaik buat kita melalui Facebook dan YouTube channel HKBP Resort Tanjung Sari, bisa kita tonton. Di samping itu juga di gereja ini kita mengundang jemaat kita yang kapasitasnya kita batasi hanya maksimum 150 orang. Jadi beberapa dari kita mungkin tidak keseluruhan menerima undangan itu, tapi dengan kerendahan hati, dengan iman dan percaya kami, Amang Inang akan membantu. Silakan saja hubungi melalui Facebook atau YouTube channel, berapapun Amang dan Inang dan Naposo Bulung hendak memberikan bantuan, itu sudah merupakan bantuan yang luar biasa untuk kita bersama-sama kita menyelesaikan pembangunan gedung sekolah minggu, rumah dinas pendeta dan perkantoran ini. Bintang tamu kita seperti yang saya sudah sampaikan adalah Amang Victor Huta Barat dan dibantu oleh talenta-talenta anak jemaat kita yang ada di HKBP Tanjung Sari. Jadi kesimpulannya yang bisa kami sampaikan bahwa acara ini dilaksanakan secara live juga di sini, juga ada live streamingnya. Silakan dibuka, istilahnya ya di-share kepada teman-teman kita, kolega-kolega kita, saudara-saudara kita yang mungkin berkenan juga membantu sehingga apa yang kita rencanakan, apa yang hendak kita targetkan bisa terpenuhi adanya. Demikian yang bisa kami sampaikan, kami mewakili panitia malam nada dan dana dan sekaligus dari panitia pembangunan menyampaikan kepada Amang Inang dan saudara-saudara kami Naposo Bulung
kiranya mendoakan agar acara itu berjalan dengan baik, dan apa yang kita harapkan itu kita bisa sampaikan dan letakkan itu menjadi pengharapan kita bersama kepada Tuhan kita Yesus Kristus. Demikian penjelasan Manang Panorangion yang bisa kami sampaikan pada saat ini. Horas, Salum. Tapasada marohata martang yang mahita. Tung maddo mauliate godang dohami Tuhan di bagas santikyon di bagas joromon. Marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus si panguduhami. Disudena dengan nibasam. Natoktong mangaramoti hami. Sian minggu na lewat sahat tu minggu sadarion. Di papungu asini roham hami Tuhan di bagas joromon. Marsada hami saluhuk na hami akkana marsiha holongan. Ima ale Tuhan di bata. Dinalaho mangedehon akka edde puji-pujian. Nalaho mamuji huhut pasangapon guarmi. Tarlumui may Tuhan debata satok kinayan non. Dinalaho tumangihon hatam nanaing pinatolhas ni naposomi. Pasada Tuhan rohanami dinalaho tumangihon hatami. Tarlumui ma Tuhan debata di amanami amang padita resot amang pendeta manulang. Mangido mangelek hami Tuhan. Saya toktong malehon gogo nasyak koi dohot hapistaran nasyak koi dinalaho pasahaton baritami. Tuhan Jehovah amanami namarha bangsa di Banua Ginjang. Nunga dibegehami Tuhan tikting ni huriam namasa dohot nanaing si pamasaon nami. Atong ale Tuhan debata di saluhut program ni huriam pos dorohanami Tuhan hodo na patulusoni hodo na mangiring-iring saluhut na akka program ni huriam tarlumuy may Tuhan debata di hari Sabtu nanaing roon nanaing patupaon ni huriam nanaing patupaon ni panitia ima malam nada dan dana. Tuhan asiroham. Tuhi saluhukna rohani huriam. Rohani ruasmu. Dinalaho manubang nabui si pasahaton ni hamis akka ruas ni huriam. Asa anggia Tuhan tumibu selesai pembangunan ni hurianami ima GSG dohot persekolahan sekolah minggu perkantoran dohot akka na asing. Pos rohanami Tuhan patulusomu do acara nami di hari Sabtu dohot dengan jala rodo Tuhan akka saluhukna nanaing udangon nami. Atong ale Tuhan debata di bagasan sadarion toktong do patupan ni huriam padidion nabadia tu sapul sadahalak yanakon ni ruasmu. Atong ale Tuhan tuho mahu pasat hami asaboy Tuhan mardalan saluhukna dengan ulau ni. Tuhan Jehovah molotung adong akka ruas nami, akka dongan nami, na di bagasan parsahiton, mangido mangelik mahami Tuhan, pargogoy masaluh na akka obat na pinakini nasida, asa anggiat Tuhan nasida, tumibu marhahipason. Atong jumulo masesa dosa pangalasyon nami, asa talup hami majalo pasu-pasu na naik silahonom mo debe hami.
Dipuji hai maho, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji Tuhata, huhut papungui pelian. Oh Tuhan, tugu-tugu maaf, mudahan lemoni rohani, rapopo sedang perjalanan, narahis masih dalam negeri, kondimi baik mangkoi awan, margogoyon alam posabon, pasang kemudi ngolupon, pai mansahatu surga awan. Patuhi mau oh Tuhan, darah tumahi honatan, sai pagalean Tuhan, nauasan nuai dihatam, sai pagawaan naposon, manjang halang nadosianu. Oh Tuhan, tugu-tugu maaf, mudahan lemoni rohani, rapopo sedang perjalanan, narahis masih dalam negeri, kondimi baik mangkoi awan, margogoyon alam posabon, pasang kemudi ngolupon, pai mansahatu surga awan. Dameni debata na sumurung sian saluhu naroha. Ima mangaramoti aka ate-ate dohot pikiranmu nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huriani Tuhata na hinaholongan ni Tuhata Yesus Kristus. Barita nauli di mingguta sadarion ima nadienet sian Matius 27 ayat sada saha rodi ayat 10 songonon ma hatani tu hatta. Torang ni arinai martutuk ma sude akasitua ni malim dohok situa ni bangsoi dopak Yesus laho ma Musa ibana. Ditali jala ditugu na sida ma ibana laho pasahaton tu panguhum silatus. Jadi dung diida si Judas parjehei nanaing hona uhum nama ibana
di sol-soli marohana, di paula mana 30 rupiah tuak kasituani malim doho tu situani bangsoi nin nama salah doau hujehe hondo HP naso marpipot alai didok nasida ma dang rodi hami ih hodo na sari disi jadi ditipal khomma peraki itu bagasan joroi lao sumurut siani laho manikot alai dibuat akasitu ni malim mahepengi nin nama dang jadi padomu ni tu artani joro aitu horni mudar doi jalan merdus ni rohana sida manu horhossa tuladang ni padde hudun bahen parbadaan ni halak dagang alani ido bain na margowari ladang mudar rodi sadarion disima Jepang hatani panurirang Jeremia nama dok dibuat nasida do na 30 rupiah asam ni nani asam di asam deba anak Israel dungi dilehom mai manuhor ladang ni paddehudun songon nani dokkon ni Tuhani tuau ido saat urian itu hata na hina holongan ni itu hata Yesus Kristus molonunga dosa doho sibolis mangarajai rohani colmai sudedo diula akana soture laho mabuat akka pangomoan tu dirina lau mabuat pangomoa tu dirina sudedo diula lau mabuat pangomoa tu dirina diguari do on di hati Indonesia RO Raja Olah diolah sudi asa mabuat pangomoan tu dirina sasitong na mangalului pangomoan tung nadinggad dui dang adong nasala molo lau mangalului pangomoan alai molo tabuat pangomoan sian dalan naso ture na jorbut situtu doi hiado di sada huta iba binereng adong martiga-tiga durian sinukum ma ayarong do HP parbueni durian ni amatan ni ngotu dongan ay soong bona ni durian ni so binotu sedie martiga-tiga durian alai dang arong bona ni durian na atung sedia lau borngin manakko duriani ay somalna molo nunga musim durian diingani napuna duriani do bona nai diingani laus disido rupani marborngin sadi hari medebu itordungo deh ibuat ibatu sopoi jadi Roma panakui itipal homba betu tu gijang melupusma mamedebu be durian narohana lau mabuat tutoro ro panakui dibuat mane sopoi sudi ibu ma ima di tiga-tiga Oma nani dok na mangalului pangomoan sian akka na soture. Boy manggadis durian nang sorong bona ni durian na.
boy manggadis kopi nang sonong bona ni kopina doho hamijonna marhite-hite aka ragam ni aka dalan nasoture dipatupa aka halak naung ni rajaan ni sibolis naung ni rajaan ni dosa rohanai laho mangulahon aka nasoture holal laho marpangomoan. Amo kadongan na hinaholongan ni Tuhatta di bagasa turpuhon si Judas ima sahalak sisean ni Tuhan Yesus. Nung lebih hurang 3 tahun na si rap mangan, rap minum, rap makubasi dia kaulaun, rap sapakilalan dia ka arsak nang lasni rohabe. Alai dinarapi nasida rap doho Tuhan Yesus dak dihangoluhon hatani Tuhani di bagasa dirina dang diauhon songod dia akapoda si paingot hatani Tuhan Yesus naung pinasahakna tuibana. Alai gabe tubuh do di rohana laho manggadis Tuhan Yesus. Nagabe suku-suku nuaing puasa di gadis Tuhan Yesus. Alaniah do di gadis Tuhan Yesusi. Alani hepeng do sasitong na ala mangalului hasangapon ni portibiodo si Judas. Ido ubaina di gadis ibana Yesusino. Di daibana songo dia hebatna Tuhan Yesus dinapatupa akka tadda halongangan itorlau mau tu pikiranna ngai mana bion onna manu jago di portibion pajong-jong onna masada harajaon gabe dohok ma audisi huddul di hasangaponi ido nasai dipikiri ibana iro bana saya di huton ibana Tuhan Yesus. Motivasina ima asa doho do ibana marhasangapon. Alai hasangapon haportibion. Alai dung di paida ibana. Dina di patupa Tuhan Yesus akan tadda halongangan. Di patupa Tuhan Yesus akan nadinggan. Gudang akan amarsogo ni roha tu ibana. Gudang akan marsogo ni roha tu Tuhan Yesus. Songoni nang akamalim. Marsogo ni roha tu Tuhan Yesus. Mangida nalam torop akka jolma marsogo ni roha tu Yesus. Marpikir ibana. Gabe doho namawan non inna ibana. Gabe doho namawan non hunalili. Gabedoho nama anno ngau hapit inna rohana. Alani i marpikir ibana lau memutar haluan. Dia mau putar haluan. Dangolo beibana pehutihu Yesus. Gudang akasi taun na ikon adopan ninna rohana. Alani i gabe lau maibana putar haluan gabe mangihuton akka nagogo partogi ni portibiom maibana di jehehom majesusino dia menjadi seorang pengkhianat gabe lau ibana taripar ditarikon Jesusino ditadiko na kadongan na sisiani. Gabelau ibana tuaka partogi ni portibion. Jala didapoton akka melimi. Ainunga terhirim ibana. Gabe di jehehomma
Tuhan Yesus jala di gadis ibana. Amo kadongan na hinaholongan ni Tuhatta. Di gadis Tuhan Yesus doho arga 30 perak. Manang di mata uang ni Israel 30 sikal. Sada sikal sarupa dui sada dolar. Maulo kurs dolar nuaing 14.700 manuaing sederion. Hali 30 440 ribu do di gadis Yesusi. Sedia maniani. Alai nunga ina sai manginona di bagasa rohana do di bagasa pikiranna. Gabelau ibana manariko Yesusi. Terhirim ibana. Do asada potak keping ibana. Amua kadongan na hinaholongan. Naboy masa dui dingoluta di ha Kristenonon. Boy do tahilala. Pangabati ha prosyotay. Boy do tahilala. Ha Kristenotay mangabati hita tu sada-sada hasangapon di Portibion. Lau mabuat sada-sada jabatan. Gabi pangabati ha Kristenoni. Gabi pangabati ha prosyotay. Ujungna digatima katipina. Gabi ugamo tertentu. Holan lau mangiyahi hasangapon di Portibion. Holan lau mangiyahi sada jabatan di Portibion. Adong do nang halak na manggadis ianakon na olan alani hepeng. Holan alani arta. Adong do halak di pasau boruna. Holan ala mamereng hamoraon ni halak. Dang mamereng rohana. Alai holan mamereng songonima. Hamoraon na jabatan na disosottom ma borune. Ului ma. Adong do halak dicucui boruna asa gabe pekerja seksual. PSK. Holan lau asa dong hepeng. Adong do halak dipaksa boruna tuna matua paling-palingon. Ala dibereng mamora. Taida ma diturupu epistel na tajahanakin. Si Joseph. Si Joseph di gadis akka haha anggina. Saudara-saudara Yusuf menjual dia di gadis tu halak Midiani. Doh harga 20 rupiah, 20 perak. Alai taida songon dia do ngulu ni si Joseph i. Dang di balosson na binahen ni akka hahanay. Alai di bagasan habing ito do ibana. Alay sa luho na boy ibana gabi panggonggomi di Mesir. Di jalo do akka nauli na rin kanino. Amo kadongan tohoma hatan itu hatta nama dok sada Timotius ono maya 10 ai urak ni nasa hajahato do roha na holongan di hepeng ido disakapi na deba ubay nalilu siyan haprosiaw ni gabe di ay todo godang nabirnit tudirina manangise na holongan rohana tu hepeng nama ngai todirina dui tu haberniton tu hasusaan. Cinta akan uang adalah akar kejahatan. Taina ba di ayat opati amanginang adong do panol solion di si Judasi nin nama sala doau hujehe hodo HP naso marpipot
alai didok nasida ma dang rodi hami hodo nasari disi. Alani sikap alani pangalahunai nang majehehu Yesus. Dia mengambil sikap, mengambil posisi sebagai pengkhianat sehingga dia diasingkan. Lau ibana tu bariban. Dia tu ibana ngadonganna. HP ibana pe dang didongani hodo nasari bisi ninna. Ujungna tu portibio pedang laku, tu surgoi pedang laku, ujungna getung maibana manikot. Alania mo kadongan hata ni debata di bagasan minggu sedarion paingotok kita asa tung arga situtudo hadiriota manotu hodidia dosa sitong na hadiriota. Kita harus menentukan di mana posisi kita dan kita harus bertanggung jawab. Jika kita sudah memilih ingin ikut Yesus, apapun yang terjadi, apapun risikonya, kita harus tanggung jawabi. Kita harus memikul segala risiko atas pilihan kita untuk mengikut Yesus. Songoni donang di bagasan mulut tahun. Hidup ini adalah pilihan. Jika kita sudah memilih, maka harus menunjukkan bagaimana kita mempertahankan pilihan kita, dan itu adalah sebuah integritas kita. Hadiriot taduino, unang murah-murah hita melong-elong, gabedang marar gabe hita, songon si Judasi, dang marar gabe ibana, ujungna disol-sol dirina, dia merasa bersalah dan dia tidak percaya diri lagi. Sehingga dia menggantungkan dirinya, membunuh dirinya. Alani nang di bagasan muluta si ganupare. Molorohi ta maraminggu. Tadda namang ihutto Tuhani. Unang masih paula. Janganlah kiranya menjadi orang yang munafik. Sepertinya kita sebagai pengikut Kristus, tetapi tidak sungguh-sungguh hidup di dalam Tuhan Yesus Kristus. Taboto do songonan idok ni hatan itu hatta di Rom Uelu ayat 20 alui. Taboto do bahwa Tuhan bekerja menupak tunadinggan di bagasan mulutang. Kita tahu bahwa Tuhan turut bekerja dalam segala hal untuk mendatangkan kebaikan dalam hidup kita. Songon si Joseph di epistel nakin, nang pe di pamasuk ibana tu sumur, nang pe di garis ibana tu partiga-tiga halak Midiani, sah ibana tu Mesir. Gudang akasi taunon, naporosuk dia dopi ibana, alai manahad do ibana, di habenget to dosa luhuk na haporsuhoni, alai to tong ibana marhaporusa tu Tuhani, dang lupa ibana, lau marsaur do Tuhani. Asa Tuhani nama nogu-nogu ibana. Tu dalan nauli dalan nadinggan. Asa marhite-hite habengeton dohot nasay marhaposa tu Tuhani ibana. Gabe jupang ibana nauli nadinggan. Gabe tarpasu-pasu ibana. Songoni manang dihamuak kanatoras. Nama buan yanakon sididion di minggu sedarion. Walau dileu Tuhani tu hitan waeng sada yanakon. On sada tanggung jawab nabal gado. Ini adalah titipan Tuhan. Asa molonunga dileu Tuhani tu hita. Iko betul-betul tatanggung jawab. Iko betul-betul tatangyakon. Iko betul-betul tapar mudu-mudu. Namar pada donatoras di minggu sedarion tu debata. Ido banna mau mabuan yang nakon ada nak terdidi. Dang boy mang nai si mabuan ni.
Dang boyo pung na mabuan ni. Dang boy si tua ikon natoras na do mabuan. Jala ikon sadado rohani ama do ina. Adong do ruas ta ala do perkerejuan ni amangi. Neng terdiri holan neng inatay mabuan. Base hola sehera na mabelu manok ko inang. Ibo to amudo mabuan anak konna terdiri na marpeda do itu Tuhanino. Babua di bagas las di roha. Asa ganuk halak nong marpedan tutuhani dang boy holan inatay marpedan. Dang boy holan amatay marpedan. Alay ikon ala si sadaya anak ko doon na sida. Iko betul-betul padani. Ikon rap manangihon, rap mangoloy, jala ikon rap diulahon. Muludang boy tikina matay, dilului matikina nalehet. Ido banna di huriata, manang sa di hari pe di pangido ruas asa tardidi anak konna boy. Manang tanggal 3 be boy. Jadi persiapan orang tua ini harus sungguh-sungguh. Alani i molo di bagasan parsahiton akayana kotan na baru seorang. So minggu sederion adong ruas tanah moding sian sektor pergudungan. Dangguk do bisa tahu. Jale dang terdidi do be. Gabi ditanom mai dang pola ikon mamake ruh ni ha Kristen. Dang pola dia gedai tanam song nima. Om makilalayan ni natoras. Harusnya kalau anak baru lahir tahu dia anak ini sakit segera dibaptis. Baptis darurat namanya. Tardidi nahini ibu. Molo baru seorang anak kota marsahid itu jaluma di Papua. Itu sama kualitasnya. Sarupa de sahdo ini. Di Papua matu parhelado. Di Papua tu situana, di pasahak matu padita. Asa di patupa padidio. Alani i unang lebahita marhite-hite padidio non. Jupak kita haluau. Tarsurat guarna di buku hangolu ini. Asa marhite-hite na marpedan na toras doho Tuhani disima hita marsitutu laho manugu-nugu akayana kota. Asadang masabe songo pangalahon ni si Judason. Gabi digay di sana konna. Gabi di juju ya na konna. Tu paramaraan. Tabereng ma dilapu merau na kadadanak na umur paling ra umur 4 tahun. Na disuruh mangido-ido. Aw yakin diboto na toras na doy. Manuru tu paramarado bahaya do. Alani i ikon takas do. Songo tadda na porsea hita di Tuhani ikon tahangoluhon jala taulahon di bagasan mulutang. Dada holan tanggung jawab mangaleo mangan doh minum na toras tu enak konna alai tanggung jawab nang di parto diope ikon gula honotta do lau manugu nugu akayanak konna pinalomehon ni Tuhani tu hita. Tuhani mana totong nama dongani do margogoy ho kita asa totong hita manotong gabe si ihutto Tuhan Yesus unang manipil hita tu siyang manang tuhabirang nang borat si taon oni alay pos marohatta urupanna pargogoanna do hita laho manuhu silangi manuhu akasi taonon na ape
tu bagasan nguluta bain las ni roha di hita jala tau sangap di goar ni tu hatainon. Amin. Martang yang mahita. Ali Tuhan debata mauliate madiho las rohanami di minggu sadarion di paingot tohami ima di pangalaho ni si Judas parjehei nama jehehon guruna nama jeheho Tuhan Yesus holan ala ni hasangapon di portibion alaniu Tuhan todimima mengerajai rohanami pikiran nami asa sitong pangihutonon nami diho manang dia be akahamaolon parukilon sitaonon naikon adopan nami ala mangihutoko pos dorohanami saina donganam urupam pargoguamu dohan gudang dope Tuhan naneng si guru honon nami siakko asa boy hami tudos songokko alani hupasatami mangulu nami tu oleh Tuhan asa guru lomo ni roham mangulu nami on iring-iring tugu-tugu hami asa anggiat mardalan hami di dalan lomo ni roham hupasatami mangulon nami di bagasang ngulu si ganupari asa pasu-pasu hami di ganu akka ulaun nami be pasu-pasu nang huriam do sude akka ulaun na asa boy saluhu nai mardala do dinggan akka ulaun di tonga-tonga ni huriam asa tahu sangap di guarmu dabadi atong tangyong mahami di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Mari dimahita laus tapasa ma pilata. Si guru
saha meita tu padidion na badia pinangido tu akana toras asa diabing ma akayana konna meredde hita 146 ayat sada lau jongjong ma akana toras nama buan anak konna terdidik. Oh Yesus kan berdiri, poso-poso, seru memiliki Uhud Majalon. Martang yang mahita Ali amanami na di banua gijang Narodohami tu jolom mabuan akada danahon Saya si maroham Jalo manasida gabe anak kommo Pasu-pasu jala pargugui manasida Mangyahi hangalua sogot marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Amin Atong hamuak kadongan nama buan dana sididionon tangihok kamu mahatani Tuhan Yesus. Laho mahamu tuliat portibion ninna madok akka sisianna. Budai hamuma saluhut bangso. Didi hamuma nasida tu bagasang goarni debata ama dohot anak dohot toddi parbadia. Ajari hamuma nasida mangaraduti saluhut nahu tonahoni tuhamu. Jala ingot mak. Sai dong anakku do hamu ganupari rasi rasa ro ajal ni hasianganon. Manangi sena porsea dohot nididi dapotan hanguluan. Alaina so porsea hona uhum sogut. Tangihon hamuma dohot hatana tersurat di surat ni si Markus. Adong maaka nama buah danak tu Tuhan Yesus asa di jama. Alai dipicang akka sisian naima nama boa ni. Jadi dung dida Tuhan Yesus si sogo marohana di dokma. Loas hamuma akka dana kiro tuau unang orai hamuna sida. Ai dia kasi songonido harajau ni debata. Na tutudo na hudo kotu hamu. Manangi sepe anggo sosongo dana ibana majalo harajau ni debata. Dang bongot ibana tusi. Dungi di haul maka dana hi. Dia pehom matangan na tu nasida mamasu nasida atong dihawak kana toras hatidako kamu majolo hapor siotay rak mahamu madok atong alusi hamuma hata na husukutonon parjulu dipangidu hamu nuaing didion akka dadanahon tu bagasan ni nahina porsiamuna alusi hamuma paduahon beha nauludu hamu mamudai anak komunaon asa diboto jala diihutton nasida hata ni debata
alusiamuma. Patuluhon, naolo do hamu marsuru nasida tu gereja, doho tu perguruan ni huria protestan, asagabe ruas na mangulu nasida di Tuhan Yesus Kristus, alusiamuma. Atong tapasahak manasida tu debata, marhite-hite padidion nabadiye, Udul mamu, Roma sasa keluarga. Ale Anggara Alexius, hudi di moho tu bagasanggor di debata ama, do tu bagasanggor ni anak na Tuhan Yesus Kristus, do tu bagasanggor ni Tod di Parbadia. Amin. Saya di pasu-pasu Tuhan debata ama ho di habo bongot mon tu bagasan harajonna, rodi saliling nililingna. Amin. Ale Clara Stefani Nauli, hudi di moho tu bagasanggor di debata ama, do tu bagasanggor ni anak na Tuhan Yesus Kristus, do tu bagasanggor ni Tod di Parbadia. Amin. Saya di pasu-pasu jala di ramoti tu had debata ama ho di habo bongot mon tu bagasan harajonna, rodi saliling nililingna. Amin. Gaby Eleora. Ale Gaby Eleora, hudi di moho tu bagasanggor di debata ama, do tu bagasanggor ni anak na Tuhan Yesus Kristus, do tu bagasanggor ni Tod di Parbadia. Amin. Saya di pasu-pasu jala di ramoti tu had debata ama ho di habo bongot mon tu bagasan harajonna, rodi saliling nililingna. Amin. Buka dulu masker. Iya. Ale Liston Christoffel, hudi di moho tu bagasanggor di debata ama, do tu bagasanggor ni anak na Tuhan Yesus Kristus, do tu bagasanggor ni Tod di Parbadia. Amin. Saya di pasu-pasu jala di ramoti tu had debata ama ho di habo bongot mon tu bagasan harajonna, rodi saliling nililingna. Amin. Ale Christian Rivaldo, hudi di moho tu bagasanggor di debata ama, do tu bagasanggor ni anak na Tuhan Yesus Kristus, do tu bagasanggor ni Tod di Parbadia. Amin. Saya di pasu-pasu jala di ramoti tu had debata ama ho di habo bongot mon tu bagasan harajonna, rodi saliling nililingna. Amin.
Felicia Natania. Ale Felicia Natania, budi di moho tu bagasang gor di debata ama. Do tu bagasang gor ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasang gor ni tod di parbadia. Amin. Saya di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan debata maho di habobongot mon tu bagasan harajonna rodi saliling nililingna. Amin. Ale Lenita Piolin, budi di moho tu bagasang gor di bata ama. Do tu bagasang gor ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasang gor ni tod di parbadia. Amin. Saya di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de bata maho di habobongot mon tu bagasan harajonna rodi saliling nililingna. Amin. Ale Partogi Anugrah, budi di moho tu bagasang gor di bata ama. Do tu bagasang gor ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasang gor ni tod di parbadia. Amin. Saya di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de bata maho di habobongot mon tu bagasan harajonna rodi saliling nililingna. Amin. Iya. Aletta Griselda. Ale Aletta Griselda, budi di moho tu bagasang gor di bata ama. Do tu bagasang gor ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasang gor ni tod di parbadia. Amin. Saya di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de bata maho di habobongot mon tu bagasan harajonna rodi saliling nililingna. Amin. Ale Florensa Velove, budi di moho tu bagasang gor di bata ama. Do tu bagasang gor ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasang gor ni tod di parbadia. Amin. Saya di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de bata maho di habobongot mon tu bagasan harajonna rodi saliling nililingna. Amin. Sophia Serenauli. Pegang. Ale Sophia Serenauli, budi di moho tu bagasang gor di bata ama. Do tu bagasang gor ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasang gor ni tod di parbadia. Amin. Saya di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de bata maho di habobongot mon tu bagasan harajonna rodi saliling nililingna. Amin.
Jong ma natoras ni dana naung tardidi nakin. Martang yang mahita. Ali Tuhan debata amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nungau pasat hami akada dana hotuho jala di cakokoro na sida gabi anak komo marhite-hite padidion nabadie. Asa masuk tuhuriani halak Kristen na sida di tanah on. Jala gabi panean di hangoluan nasa leleng ni lelengna. Asima roham doho dia kanatoras ni dana hon. Sai pergugui jalan ajari manasida manugu-nugu dana hotuho asarap nasida taruli dia ka artani harajaumu. Amin. Udul mamu. Mari dihita 145 ayat seda. Laos jong mahita saluhukna. Tatang yakoma piliatta martang yang mahita. Ali di bata amanami na di banua gijang. Hodo haroroan ni saluhut silehol leho naringgan doho na sauli bahasa na mauliutus. Upasata mi masia na nileomi tu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hutus di jolom. Pasu may jala ramoti. Asa huparhasyak kami pilihanon pati bulhon harajaumu. Di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni silehol-lehomi tuhami. Asalam girgir hami maddok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali amanami na di banua gijang. Say pinarbadia maguarmu. Say Roma harajaumu. Say saut malo maniroham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon ma tuhami sadarion hangulua siapare. Sesama dosa nami songo panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unang hami tugio tu pangujunan palua mahami sian pangago.
Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan debatama ho. Di sodakko Tuhan debatama buhina tuho jala asima rohana midaho. Sai di dopakko Tuhan debatama buhina tuho. Jala di pasorhon ma damena tutoddim. Di hamwa kamanami do inanami sian hami saluhut parhaledu ni huriata pasahat tu hita selamat hari Minggu ma dihita tuhatai mana totong madongani mangaramoti hita hipas hita mangulak kaulaon do sian kaparmaran lumobi sian sahit COVID-10 siaon totong mah hita marhapuru satu tuhani rak madok mahita horas tulu hali. Horas, horas, horas. Dalam segala perkara Tuhan punya rencana yang lebih besar dari semua yang terfikirkan. Apapun yang